upu e faapea o le faatamala. Amen. Te loa pe ona ou fai atu, sa ou faitau ma ou faitau, po o le a se manatu, ua ou fiu e sue se manatu, tuuina lea upu i lou loto, ma, ma tagia i lou mafaufau, o le upu la lea na, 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 na tupu i lou loto, o le faatamala, faatalale. Praise God. E le o le mataala, leai o le faatamala, na leaga e mafai ona e mataala, E mafai ona taua oe o le kerisiano mataala, ae i ai taimi e te faatamala ai. Amen. E i ai le taimi e te faatalale ai. Na laga o lea tatou te ola i lalolagi nei, o le olaga, o le lalolagi o le faatamala, lalolagi o le toilalo, o le lalolagi o le faatalale, le manatunatu, le magafagafa. Aleluia! E mafai ona tatou mataala. E mafai ona e tiotio ma e ala mai, ae le aigae o le Atua e tau atu, e i ai le taimi e te faatamala ai. Praise the Lord. Tolu ituaiga faatamala lea i i le tala lea. Faatamala muamua, o le faatamala i le pipili. Amen. O le faatamala a a'u lava ia ia te a'u. O le faatamala a le tagata lava ia ia te ia. Mo le tagata e ola e leai se faamoemoe, ola leai se manatunatu, te loe, so se tagata e ola e leai se faamoemoe, pei e ola tulou lou gutu ma le afi, e ola faavalevalea. Aleluia. E i ai le isi alii na alu e, na alu e fai lona faiai. Ioe. Ua, pei ua sao ai le vai i totonu. Alu la le igoa, alu loa siaki lona faiai, fai mai le falemai, ia ua lelei. O le tonu oe, o le a aveese uma lava lou faiai, e ave e taoto. Ia, aveese loa le faiai o si tamaloa, faamoe si tamaloa, aveese lona faiai, ave loa ia ua fai lana taotoga i le isi potu e soe i le mamao ese ma le mea lea ua taoto ai si tamaloa. E uma ona fai le faiai ua savali mai le fomai ma le faiai, ai ua ala ane le igoa, ala ane a tamaloa ia alu. E sau le fomai ma le faiai o le tamaloa lea, tilotilo atu le fomai, toeitiiti lava oo le tamaloa i o i le faitotoa lea o le a alu i fafo. Fono atu loa le fomai, sole, sau se i faapipii lou faiai e alu ai. Amen. A fai mai le tamaloa, leai, ave ma outou. Seki lava lea o se faiai. Amen. Ave ma outou, seki lava lea o se faiai, lea la alu pu e faapea. Amen. Tele, leaga o uiga na o tagata e ola ai le faamoemoe sole. E fealuai lava pei ua faavalevale, ua pei o peau o le sami, koso atu i i, koso faapea, koso i o. Amen. Te lo faatamala nga lea na i ai le uii lea. Leai se faamoemoe. Te lo o le matua o le o le pipile lea i ai le taimi lea, 40+ tausaga. O le upu a le Tusi Paia pei ona tala na tatou faitauina, fai mai na pipili mai nei tamaititi talu ona fanau mai. O lona uiga, ou te le o iloa sa ou taumafai ou te suesue po o le a lona matua na ave ai sia tama faatauvalea toilalo i i i lea nofoaga. Mai na ona ave o si tama ia tiai i o, o lana galuega e fai, o le aisi. E le o se galuega faigofie, e mataga, e toilalo. Te lea mea ou te faafetai ai i nei i Amerika, ou te le vaai i se tagata o le tatou atunuu o aisi le auala. Amen. Na leaga o lea e ola le talalelei o tatou loto, ola le Keriso ia te i tatou, tatou te, tatou te le toilalo faapea. O le faatamala lea o le ui aisea, na leaga e le o ia te ia se faamoemoe ola. E le gata i lea, o se tagata ua ola ua leai sona, sona faamoemoe, ua faapea ane o ia te ia, ua leai so'u aoga i lenei lalolagi. Na leaga, o le mea lava lea le ui e fai. Ala age le taeao, ave lona, e ave ia tagata ma tuu i lona nofoaga e aisi. A leai se tupe gagei, e te moe i fafo. Amen. A le lava le tau o le mamoe nei, e ke moe i fafo. E lagona la e le pipili lona mataga ma lona toilalo, ae na faia lona loto, aisea? Na leaga o le pau lea o lana galuega e fai. Pau lea o lou aoga. Amene. Lona ola masalosalo i lona olaga, lona faapea ane, ua leai sou aoga. Ua leai sou aoga i lenei lalolagi. E tele, na leaga o le tele lea o i tatou e te manatu faatauvaa ia te oe, e te manatu faatalale ia te oe, ae aua ne i galo, o lo o i ai le galuega lelei ua valaauina ai oe e le Atua. E te le iloa nei, ae te iloa taeao. Praise God. Manaia molimau e le susuga ia Fili. Lea na fai lona tali, talosia ia faaaoga e John ia upu. Amen. Ke loa na fiu John faavasega nofoa ia gafi. Na leaga o le loto o si ona tama, a uma atu o ia, o lana lea galuega. Amen. Faapea i tatou, o le finagalo o le Atua, ia faaaogaina i tatou i totonu o lana galuega. E ala ona le faaaogaina, ona o oe lava ia ma au ua ta le aoga ai. Na leaga e tautala le faiaina, e te faiaina. Praise the Lord. Ae tala e tau, ae fai ifo lava oe ia e te le aoga, e uma nei lalolagi e te le aoga. Praise God. E uma nei olaga e toeaina e te alu i le tugamau e te le aoga aisea, na leaga na te fai ifo oe ia te oe e te le aoga. Manaia le tala a Paulo na faia a Timoteo. Timoteo, aua, aua, aua lava ne inoino se tasi i lou taulealea. Aua, Timoteo, aua ne inoino se tasi iā oe. Aua ne i vaai maualalo se tasi iā te oe. Aua ne i taufaatauvaga se tasi oe se tagata. Fai mai lea o Paulo iā Timoteo, a ia fai oe ma faaoao i e faatuatua. Praise God. Aua e te manatu faatauvaa iā te oe. Aua e te faatamala i lou olaga auauna i le Atua. Na leaga e faatamala o lo o le isi tagata manuia ua finagalo le Atua e faamanuia ai ia te oe. Tele manuia ua foaina e le Atua ma fia avatua e le Atua ia te oe, a e faatamala tele oe e maua e le isi tagata. Ae o faatamala ia e tatau ona maua e tatou. Amen. Paulo ia Timoteo, Timoteo, aua ne i inoino se tasi i lou taulealea. Fai oe ma faaoao i e ua faatuatua. Paulo ia Timoteo, ia e taumafai ne i avea oe ma le ua fiafia mai ai le Atua. Ah, e le o lou tamā, e le o lou tinā, e le o lou uso o lou tuafafine mai Timoteo, avea oe ma le ua fiafia mai ai le Atua. Te leaga tele o tatou e taumafai e faafiafia lou uso tagata. E te taumafai i lou 100% e te faafiafia ai lou uso a tagata, faafiafia ai isi tagata e galo ia te oe le tagata e tatau ona ta faafiafiaina. Te iloa o le faatamala lea sa i le uii. Na leaga e le o se pakaga lea na tuu i ai e le pipili. Leai, e le o luga o se auala. O le manaia ia o le nofoaga lea na tuu i ai le pipili lea fai mai na tuu i luma o le falesa. Faatamala lea o le pipili. Se i ai foi se aso se i tuu ai i ina faapea ane, se i ou alu ai o le falesa pea. Ah, o luma o le falesa. Atonu lava e maua ai se mea lelei. Aso uma, aisi, faalogo i pesega, le faalogo mai i le lauga, a o la e lava nofonofo, fai lona masani, aisea? Ona ua fai ifo ia te ia o te le aoga, pau lea o lou aoga. E leaga e 40 ma ona tupu tausaga alii, vaai le leva. 40 ma ona tupu tausaga, leai se faamoemoe. Fai e oe se mea lelei mo oe. Lea ua maua le avanoa, na ona fia o ese lava o tagata ia na tuuina o ia i o. Maua loa le avanoa se i sau ai falesa, a o se taeao, po o le afiafi, po o le aso lulu, po o le lotu a le autalavou, leai. Amen. Vaai le tele o le faatamala o le ui'i. Maua le avanoa se i alu ai se i faalogologo i se lotu. Ae amene. Atonu e malolo ai lona mai faatamala. Te e faia e oe se mea lelei mo oe. Aua te faalagolago i le isi tagata e sau e fai se mea lelei mo oe. Amen. Na laga la e foi e saili lena tagata ia mo se mea lelei mo lona olaga. Na laga e ai taimi e e pe manatu foi la ele mata muamua a ke le o e luke loku faatasi ma le isi tagata. A o le manatu a le isi tagata, tau a o ke maua manuia le tatou ekalesia. A, o la e iloa, o la e manaomia e lona uso, lona tuafafine, se manuia po o se fesoasoani, ae le mafai ona fesoasoani i ai. Amen. O le mea lea ekalesia, se faia e oe se mea lelei mo lou olaga. O te fai ifo foi ia te au ia te au i le afiafi, o te fai au ia se mea lelei mo au. O le faatamala lona lua, o le faatamala faaleaiga. Amen. O le faatamala muamua lea i le tala lea, o le faatamala o le pipili, po o le faatamala le tagata lava ia ia te ia. O le faatamala lona lua, o le faatamala faaleaiga. Na leaga e le ke'eke'i oo le tama lea i o. Ah. E le i alu a pipili ia ia leai, e i ai tagata na fesoasoani ia te ia, o le fesili o ai, o lona aiga. Amen. O lona aiga lea na avea le tama lea ma tuu i luma o le malumalu. Ta'u mai ai i o se aiga e aunoa ma se alofa. Leai se alofa i totonu o lenei aiga. Amen. Ae o le upu lea e tatau ona fausia ai se aiga. Ah, o le alofa. Ae vaai le tala o le mea sili ona faanoanoa i lea 40 tausaga o te le iloa po o le a le matua na ave ai i le aiga lenei, lenei tama matuu i o. Se i ai foi se aso se i faapea ai nei ai tatou ia e ave si tamasi ia e taku i gale le faasapoupea gale. Ah, atonu e fai ai se tatalo pe faamalolo ai foi. Ia atonu foi e alofa ane le Ekalesia ua la e tele meaai e latou pusa aisa. Ia e mifo ai ma se tama. Ah, leai ma se gā mea. Praise the Lord. O le faatamala lea a le aiga leai se alofa. Ah, tolu ituaiga alofa na misi i totonu o le aiga lea. Misi le alofa faale-matua. Praise the Lord. Ou te ofo i nei matua pe afai o laua ia na aumaia le la tama ma tuu i luma o le faitotoa. Praise the Lord. Leai se galuega lelei na faia i ai. Leai se alofa faale-matua i totonu o lenei aiga. E i ai le taimi e faaletonu ai le fanau. Amen. I latou ua matutua fanau ua fai aiga ma oo i le tulaga ua faalogata ai le tamaitiiti ia ua fai lona loto. E i ai taimi e oo ai ia tatou lagona ma tatou taumafai e tuli ese atu i latou ia, leaga ua faatigaulu, ua tatau ona alu oe ia e fai lou aiga, fai lou loto. Ae te iloa e oe a oo ina i ai le alofa faale-matua i totonu o se aiga, e talia le leaga o se tamaitiiti. Amen. Leaga ou te le i oo ai au ia, leaga o lea e faatoa tupu ane lau fanau o lea i totonu o le high school. Le i oo i le taimi e i ai le manatu o le tamaitiiti ua faia lona loto ma faia le mea e tiga ai o tatou ulu i tatou matua, ona taumafai laia lea e tuli ese i latou. Praise the Lord. Ae aua ne i galo ia te i tatou o oloa taua na foaina e le Atua, tatou tausi ia te i latou. O le faatamala lea a lea aiga aisea, e le o i ai se alofa faalematua, aso uma faamatagā, aso uma faatoilalo. Talitonu tatou te le faapea i o tatou fanau, tatou te tausi ia te i latou. O le alofa faalona lua lea e misi i le aiga lea, misi le alofa faaleuso. Amen. Misi le alofa faaleuso. Ou te ofo, afai o sona uso, lea na avea o ia i lea mataga ma lea toilalo, te ofo i leai o se alofa. Na leaga o mea lea sa tupu i le va o Iosefa ma ona uso, sa tupu le feitagai. Ae na galo i uso Iosefa le manuia sa lilo sa i totonu o lona aiga. Amen. Le leai o se alofa i le va o Kaino ma Apelu. Sa faasiotia e Kaino lona uso, aisea? Leai se alofa. O le alofa mulimuli sa misi i totonu o le aiga lea, misi le alofa faale-Atua. Leai se alofa faale-matua, leai se alofa faale-uso, leai se alofa faale-Atua. Praise God. Mo le manao tele, a. Ke iloa o le aga ia o se mea e tatou faalogo o le, o le, o le manao tele, o le manao i tupe, o le pogai o mea leaga uma. Talitonu o lea e faafitauli e lea aiga, e moni o lea e manaomia se fesoasoani, manaomia se tupe, ae se i alofa foi i lenei alualu toto, lenei tagata ua leva ona ia manaomia fesoasoani i le 40 ma ona tupu tausaga o pologa i lea mea o le aisi, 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 leai se alofa. Amen. O le faatamala mulimuli, o lo o i i le tala lea, o le faatamala a tatou uma. Amen. E aofia ai le pipili, aofia ai le aiga. O le faatamala a oe, o a'u, o le aoao, o le tiakono, ku'u faifeau. Amen. Faatamala a tatou uma, faatamala mulimuli, o le faatamala faale-ekalesia. Amen. E ala ona ou fai atu le faatamala faale-ekalesia, na leaga o luma o le falesa lea na i ai le tama lea. E le o se falesa faapea ua le toe fai ni lotu. E le o se falesa faapea ua kapuni, leai, o la e matala le falesa, o le upu a le Tusi Paia, o lea e omai tagata i totonu e tapuai. A o te ofo i nei tagata lotu, le faalogo i le leo o nei tagata o lo o alaga i le fiola, aso uma, aso uma, aso uma. Sau e tapuai, fiola. Leai se galuega lelei e fai ai, uma atu le lotu alu i le fale, faalone lona alaga, fiola. Leai ni galuega e fai ai. E le o i na faanoanoa ai lou loto i le tala lea. Alaga e, o le tama lea, o lea e i le faitotoa o le pa, luma i o. A ulu mai la tagata i totonu o le falesa, e omai la tau muamua i le pipili, ona omai lea i totonu o le falesa. Aso uma, aso uma. Vaai ai a, ana sau lava faalogo i le lauga, talia le upu, sisii lima, alu atu ai i le isi galuega lelei e fai ai. E se le faatamala o lenei ekalesia. Praise the Lord. Fai o le faatamala o le uii lava ia iā ia. Fai o le faatamala o lona aiga. A o le faatamala foi o lenei ekalesia. Praise the Lord. Faatamala o lenei ekalesia. Te ofo au i leai o se isi se i se i kau ange ai se faapea sau. Sau e kāo i le matou lotu. Se i fai oe ma ou uso asiasi, a uma, ia ona kāo lea ave oe i se faleaiga. Leai ma se mea lelei na fai ai. Na ona sau lava pasi, faataliga tutuli, sau i le falesa tapuai. Faalogo i le upu, vivii, alu atu i le faitotoa lale, pupuni le taliga, alu i le fale. Leai se galuega lelei na fai ai. Amen. Sa tatou faalogo i le Aso Sa lea na tea nei i le taeao i le alofa. Na leaga o le alofa e fausia ai le Ekalesia. O le alofa e maopoopo ai le Ekalesia. Amen. O le alofa e tasi ai le Ekalesia. Ia le Alii, a leai se alofa, o tatou o se Ekalesia mavaevae. O tatou o se Ekalesia taapeape. O tatou o se Ekalesia le mafuta. A misi ia te i tatou le alofa, e le o tatou o se Ekalesia. Amen. Na leaga o le, o le Aso Sa na tea nei le taeao sa tatou faalogo, afai e tautala i gagana a tagata atoa ma agelu. Afai e te perofeta ane, tautala i gagana eseese, ae leai se alofa, se o oe o le mea gaogao. O oe o le fuamoa. Leai se mea, na leaga e mafai ona tatou pepese, e mafai ona sii o tatou lima, tatou tautala i gagana eseese, fai mea lelei, ave ma tufa mai mativa, ae a leai se alofa, leai se aoga. Mea na lea e tupu i le ekalesia lea, e tautala i le alofa, ae leai se faatino. Sau faalogo i le leo, faalogo i le, i lea tagata o tagi le fia ola, manaomia se fesoasoani, leai se galuega lelei na fai ai, leai se alofa, leai se aoga. Praise the Lord. E ai le isi aliiga na fesili ia Iesu. Le aoao e, o le a se mea lelei ou te faia ou te maua ai le ola e faavavau? Mai Iesu, o lena ua e iloa mea ua tusia i le Tulafono. Ia e alofa atu i lou Atua ma lou loto atoa, agaga atoa, malosi atoa, manatu atoa. Ia e alofa atu foi i le lua tuaoi, ia pei o oe lava ia te oe. E le umi aku le tala a Iesu ae fai mai le alii lea, le alii e, se ua ou tausia na mea. Amen. Ua ou iloa. Le umi ae koe fesili le igoa lea ia Iesu mai, le alii e, o ai la ma te tuaoi? Faamatala loa laia le Iesu le tala, le Faataoto. Na i ai le tagata na malaga mai i Ierusalema i Ieriko. Ua o ifo tagata ua fasi ia te ia, ave uma ana mea, fai mai ua tali oti, ona tuu lea o ia i le auala. Lupe o le Tusi Paia, koe se kogi a oki. Amen. A o le Aso Sa. Savali mai loa mai ua muamua mai le faitaulaga, faatoa uma lotu. Lea o tautala mo le faatamala a le Ekalesia. Pei lava ona ou fai atu, e i ai taimi e tatou te mataala ai, ae te faatamala. Praise the Lord. Fai mai ua sau le faitaulaga, faatoa uma ona fai lona lotu. Ua vaai le tagata o tatia, ua fia ola, pe a ma toe 2 minute oki. Na ona vaai ai lava mai o Tusi Paia, mai ona ui lea o ia i le isi pito, ua alu i lona aiga. Manaia le lotu. Amen. E le umi na alu atu le faitaulaga, ae sau le Sa Levi, faatoa uma foi lana lotu. Uma ona vivii. Aleluia. Sau lava vaai le tagata le toatasi, o le alaga i le fia ola, fia manaomia se fesoasoani, ua toeitiiti lava oti, mai na ona faalogo e aoga ui le isi auala, ua alu. Amen. Ona sau lea o le tagata fai mai, e le o se tagata lotu, o le tagata asiasi. Ua sau tau i le tama lea. Ke leo e, e se fulu lei ia, ia mea lea i ai fai mai na fai e le tama lea, na fai lenei Samaria agalelei, sa tau na fai e le faitaulaga, sa tau na fai e le Sa Levi. Sa tau ona fai e nei tagata lotu, a lea ua sau le tagata asiasi. Tau lava mai, le po fai mea na alu i ai, tau mai lenei tagata. O le mea muamua, fai mai, na iloa atu, mai ua iloa atu o ia, mai ua mutimuti vale lona alofa. Mea lona lua. O le mea lona tolu, fai mai, ua alu ia te ia. Mea lea na misi i le faitaulaga ma le Sa Levi. Na vaai i ai le faitaulaga, na vaai i ai le Sa Levi. Men, leai se alofa. Ma o le mea lona lua, fai mai, ua mutimuti vale le alofa o lenei tagata. O le mea lona tolu, fai mai, ua alu i ai. O le mea lona fa, fai mai, ua ia noanoa i ona manua. Mea lona lima, fai mai, ua liligi i ai le suauu ma le uaina. O le mea lona ono, fai mai, ua faatietie i lana manu. O le mea lona fitu, fai mai, ua ave ia te ia i le faletalimalo. Mea lona valu, fai mai, ua ia tausi ia te ia. Mea lona iva, fai mai, ua ave uma ana tupe, ua totogi ai le faletalimalo. O mea ia, sa tau ona fai e le faitaulaga ma le Sa Levi. Sa tau ona fai e tatou le tagata lotu. Misi atoa. Amen. E oi le faatamala. Mai la ioe ga omai loa Peteru ma Ioane. Manatua la, o Peteru ma Ioane, e le lolotu i falesa lea. O tagata asiasi. Amen. O le faatamala lea o le ekalesia lea, ua omai tagata asiasi, ua omai tagata e lolotu i o, fai le mea lelei i i. Amen. Na leaga o le, o le faatamala lea sa pologa i ai lou loto ma, ma, ma ofo i lenei tala. Aisea? Na leaga o le omai o tagata lotu, leai se galuega lelei na fai ai, ae omai tagata asiasi, tagata asiasi, omai fai le mea lelei i, i falesa lea. Mai gaga omai ia o Peteru ma Ioane, mai ua vaai aku i le, le pipili. Amen. Fai mai ua fai atu Peteru, tilotilo mai, vaai, o mat, vaai mai o mata ia te i māua. O le manatu o le pipili, o le a i ai se mea lelei, o le a i ai se mea ai, o le a i ai se tupe, o le a ave e Peteru ma Ioane ia te ia. Mai Peteru, e le o ia māua se auro po se ario. E le o i ai sa'u tupe po o sa'u meaai. Ae na ona pau le mea ou te avatu ia te oe, o le suafa o Iesu le Nasareta, tu i luga ma savali. O upu ia sa tatau ona fai e lau alii mai le lotu, sa tatau ona fai e tagata lotu. A lea ua omai tagata e lotu i o i ia Tugasala, omai fai le galuega lelei i inei i Midway. Amen. Leai ma se tagata o le aulotu a ka a Midway nga, nga, nga fesoasoani i lenei tama. Amen. A lea ua omai Peteru ma Ioane e lolotu i le isi lotu, omai fai le galuega lelei i luma o le falesa lea. Praise God. Fai mai, ua faamalōlō ia te ia. Amen. Te iloa e na iloa i i e le ui'i o lo o i ai lona faamoemoe. Amen. Iloa e le pipili o lo o i ai lona faamoemoe. Lea iloa e le pipili, leai e i ai lona aoga. O lo o i ai se galuega lelei mo ia. E le o e le i, e le i fai ai Peteru ma Ioane tatou o i lo, tatou o i falesa. Leai. Ina ua uma ona faamaloloina le pipili, fai mai ua osooso, ua vivii, ona tu lea o ia i luga. Pau le galuega a Peteru ma Ioane, o le faatu o ia i luga, ona malosi lea o ona vae, ona tu lea i luga. E le i taitaia e Peteru i totonu o le falesa, mai na alu lava ia. Amen. Te iloa oe le iuga o le tala, na i ai le faamalologa, na i ai ma le faaolataga. Praise the Lord. O le faatamala a le tagata lava ia ia te ia, ua leai sona faamoemoe, leai sona aoga, ua faalogolago e sau lona aiga e fai se mea lelei mo ia. Faatamala o le aiga, toe faatamala lenei Ekalesia. Amen. Aiga e o le Atua. Ua oo i le taimi ua tatou fai ai se mea lelei mo le Atua ma Lana galuega. Amen. Se le faatamala o lenei tagata lotu. Ae ke iloa se mea malie le tala. Fai mai o tagata ia na faamanuiaina i le tala lea, o tagata e le lolotu. Amen. Fai mai tagata uma lava o le lea iloa le tama lea, mai ina ua atu vaai le vavega na fai e Peteru i le pipili lea, fai mai na latou ofo. Amen. Sa misi e le Ekalesia lea manuia o le Atua. Sa misi i le Ekalesia lea vavega o le Atua. Vaai foi, lea ua manuia ai tagata e le o lolotu. Manuia ai tagata o isi aulotu, tagata ese, tagata asiasi, aisea? Ona o le ta faatamala. Amen. Ona o le tatou faatamala. E le gata ina faaolaina ma ofo tagata, isi tagata, e le gata i lea, ua omai isi tagata fai mea lelei. Ekalesia, o i tatou o le Ekalesia a le Atua. Valaauina i tatou e le Atua, tatou te fesoasoani i e o vaivai. Mai fetalaiga Iesu i outou atu e fai nuu uma lava ma soo. Amen. O le faatamala lena mo le tatou lauga nei itula afiafi. E i ai taimi tatou te faatamala ai, foi taimi faatamala ai au ia ia te au. E i ai foi taimi faatamala ai lou aiga. E i ai foi taimi e faatamala ai le Ekalesia. Amen. Ae aua ne i galo ia te i tatou o lo o i le Atua lo tatou faamoemoe. Ia le Alii, le faatamala o lenei Ekalesia, 40 tausaga o i ai lenei tamaiti i le faitotoa. Gaga omai ia ma o i fafo, omai ma o i fafo. Le aisea leaga o le leai se alofa. A fusia i tatou te i le alofa, tatou te iloa alofa atu. Amen. Ae a leai se alofa ia te i tatou, tatou te le mafai foi ona fai ni galuega lelei. Viia oe le Atua i lenei itula afiafi. Matou faafetai i le Atua ona o lau upu. Galuega a lou Agaga Paia le Alii e na te faamatala auiliili ma faamatala loto ia te i matou, lau Afioga Paia ma lau savali i lenei po. Ua valaau ina ia fesoasoani atu i se agaga ma se loto o le Alii e o manaomia se fesoasoani. E i ai taimi matou te faapea ane ai le Atua ua matou le aoga, ua leai so matou faamoemoe. A o lo o ia te oe le matou faamoemoe le Alii e, pei ona fai mai Paulo i o matou olioli i le faamoemoe. Tonu o matou aiga le Alii e, i ai taimi matou te faatalele ma matou faatamala. Tonu o lau galuega le Alii e, lau Ekalesia, pele i o matou loto, o lou lea finagalo le Alii e, ina ia fusia i matou i le alofa. Matou tatalo nei itula afiafi le Alii e ala atu i lou Suafa Iesu Keriso ua matou ole ma matou valaau atu ai. Amene ma amene. Praise the Lord. Praise God. Ngā whaini mo se tātou pese, o valaviga ma faloalo o tātou tamā whaleagaga, ia mo le tātou mafutaga nei itula afiafi. 40 tausaga o pele. O le focus e uma tagata lea ina ia maua mai se tupe. Aua galo ia te ia. E manaomia e ia le faamalologa because he is crippled. O la e mai. E le mafai ona tu. O le mea na e tatau ona focus ai ia ma saili ina ia maua e ia le faamalologa. Praise the name of Jesus. A le fai mai ai Peteru, Auro ma ario e leai, uiga o le isi faaupuga, e le need e oe le tupe. What you need is Jesus Christ. You can have business. You can have a lot of money. But that won't satisfy you. What you need is Jesus. The wrong focus. Sese le mea na vaavaai ai. Tupe, tupe, tupe. Ae fai mai Peteru ma Ioane, Auro ma ario le ai, a o le suafa o Iesu e manaomia e oe. And that's what we need. Not so many money, not so much money. I don't care how much money in the bank you have. That won't satisfy you. What you need is Jesus Christ. Tonight, if you need Jesus Christ, I want you to come. I invite you to come. Shall we all stand? Alawa atu ia te oe lenei afiafi. If you're not sure, this is the right time for you. You've been doing that for so many years. For how long now? 5 years? 10 years? You've been going around circles. What you